Ваньзэ та костюмъёсмес ми вуриськом асьме уксёенымы, шуом-а, мар-а, ансамбльмы милям ветлэ концертъёсын, одӥг ӝытэз со ми быгатӥськом сётыны кык но, куинь но концерт. Дэра дэремъёсты ансамбле ветлӥсьёслы кузьмазы гуртысь песянайёс. 10 выль платьяосты тупатъязы, чильтэръёсын чебертӥзы. Калык фольклоръя ансамбльлэн репертуараз туннэ 20-лэсь ятыр удмурт калык сям-йылолъёс улӟытэмын. Возь вылын шудон, сандык учкон, гур дорын кырӟанъёс, ваче эктон. 20 ар тырмонзылы шорт миськон йылолэз пуктӥзы. Ӟус вылын эктон, отчы ваньмыз солы паймо. Милям со визитная карточка, мар-а шуод, коллективмылэн ӟус вылын эктон. Ваньзы паймо солы. И ваньмызлэн ик, учкисьёслэн но потэ утчамзы со ӟус вылын эктыны. Узыр материал люканы юртто гуртысь песянайёс. Шор удмуртъёслэн кырӟан гуръёссы но тыпыртонъёссылы луыса вашкала сям-йылолъёс сцена вылын зэмлыко адӟисько. Глафира Петрова крезьгуръёс тодэм сяна коллективе зэмос удмурт шӧм пыӵатыны юрттэ. Куке но мода лэсьтӥсьёс мешковинаез гинэ чеберъяллям бисеръёсын но, вормисе потӥллям пе но. А мар-о мон нош, пӧртэм-а, мар-а шуса мон малпай. Чебер, дуноосыз ӧвӧл, ваньмыз азвесь но ӧвӧл но. Мон ай сое чеберъяло но, со ик чебератскоз, со ик сцена вылын учкымон. Кибашлылэсь чыртывесьёссэ адӟизы ини Африкаын, Эстониын, Чувашиын, Башкириын, Мордовиын, Нижний Новгородын, Екатеринбургын. Кылем арын Сочиын ортчем калык куспо фестивальын нырысетӥ степеньлы лауреат ним басьтыны ӵапак чыртывесьёсмы юрттӥзы, шуо. Нырысь ик мар син улазы йӧтэ, со чыртывесьёс. Кыдёке, видимо, соос пишто. И ваньзы паймо, лыкто, киынызы ик кутыло со монетаосты, кытысь таӵе шедьтӥськоды шуса. Ми шуком, вот милям сыӵе мастерицамы вань, и со милем лэсьтэ. А это настоящие монеты, настоящее серебро, шуса юало. О-о, шуком, паймо соос. Вот ми туж данъяськиськом. Азьпалан улосвыл куспо «Воршуд» фестиваль. Дэри музъем вылын ортчоно «Окно в небо» нимо калык куспо ужрад. Озьы ик кузь сюрес Чувашие. Пинал мылкыдзы соосты трос аръёс ӵоже бурдъя но калыкез шулдыртыны кужым сётэ. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.